Aniu mei guayna khang Ravguangc tuang latkaeng khou nthanna pa palou kan the. Ningting dinc chanei tuang kathak akhat, kanei, kathumh, verses 1, 2, 3. Mi khou tei pa palou kan the. Ecclesiastes chapter 7, verses 1, 2, 3. Mi khou ta pa palou kan the. Bible singguangmei kaguay rana, sei verse by verse, mi tuang verse kathumh hei kaphian kazauh khou. Ai pa patmei le, pa pan chamlou ne, ai sa patmei le twna aniu mei guayna kumna kum bam khwan no. Kumna sei hei aniu mei guayna khang suaihiam dai sw pung e twna kumna lwm e. Atuang panty khatni mi tuang para rana mpeyna khan chamlou e. Panty lam khou kakhanhmei tuang lam khou mpeyna khang ni kumna chamlou e. Kumna sei aniu mei guayna khang ni para dai sw pung e twna kumna ning e. Kumna lungc khou gay the. Ningting dinc tuang book, Book of Ecclesiastes hei chapter 1 khou rana luaimei phau, chapter 12 phau pa gut pi ganv khou hei Solomon ta tabui lat salou bo. Sa de, sa de, sa de, vanity, vanity, vanity. Gayna sa the. Heikummei tuang luan khou hei Solomon hei ningting dinc hyloumei pu hei one of the pessimistic writers. Ramh khang gay khang zauclou mak tuang, ramh khat kakhanh paymei guay si khang rana kakhanh bamna khang gay e ta mi pu hei twna kakhanh kei nuh mak tuang nai e. Kummei tiki Solomon katuang history, katuang panty theiclou kanmei nganv ta khou hei lou rey lana, mi tuang book hei pa guay pi ganv khou one of the amazing books. Charynmei tuang book sw bam khwan e. Mi hei kan sw gandai nunc khang ni, puipu nunc guay khang ni, alau nunc guay khang ni, chabun nunc guay khang ni, meic guayna khang chamlou tuang the. Kumna atuang panty khou hei lang na sini akhang chamloumei gay hang ding e na kumna atuang panty ni lou towmei ta, based on my experience, hei kumna rau kai zauc puni the. Mi hei chapter 7 tuang verse 1 kaluaimei phau, 8 khou ta nsuklouna verse 1 phau ta sei makumh zing bammei ta pana, verse by verse ta makumh bammei tei rav zing bam si, rav bam khou ngai bam kani the. Kum tani mi tuang verse 1, 2, 3 na kha sei hei makumh cham zauclou kho ta tuang the. Verse 1 khou ta ai pa pana kaluailou ni the. Zanc gaymei twmei hei kaman kungmei mundui thau suang sini gay e. Theihmei tingmik hei puanc patmei tingmik suang gay e. Verse 1 khou kalang kanei khang laa pat nuh e. Kalang khat rui na laa nimei twbi bo tiki, zanc gaymei hei kaman kungmei mundui thau suang sini gay e. Saki dana, maansei tuang panty ta saki dana kum salou e. Mi kiu, zanc gaymei hei kaman kungmei mundui thau suang tu gay kan tu ti de twna Solomon rui kadiloumei kiu, zanc gaymei twna sana bam kiu tabui ta sa bam tuang sa. Sei hei aniu tuang panty khou Ravguangc ta thayna, ravchaptatna, ntunmei tuang lulung kalungc lana, katuang panty hei lungc patmei hei kandihmei guayna khang lungc gaengna lungclou kanpui maansei, katuang society khang lungc gaenglou kanpui maansei, katuang phuamlingmei khang lungc gaenglou kanpui maansei, katuang namnamei nunc guay khang lungc gaenglou kanpui maansei, kamei lungc patmei hei lungc gaeng khak rap tuang ntumei ni gaymei ni, katuang panty khou Ravguangc rui guang lungclou rap twna, kamei talou kanmei tuang taanv kaguay, talou pi bam kathuina khou katuang gaymei tuang taanv tei kandihmei guay ra how lana, ra bam nuhmei maansei. Thei tang kanmei tang sini maansei meic kin, meic kin, meic kin, meic kin rana, kalam khou ta rana ningtow bam nuhmei maansei ta sa tuang the. Kaman kung kanmei tuang mundui thau suang thu, hei ta gay kan tu di de twna kum salou e. Asei mianna kha February bu kha ta MBC tuang Youth Department rana retreat laenglouna, Kerala thang retreat swna gut e. Gutpui ganv khou, Kochi District khou, gutmei ganv khou kahu nungc tingkum phey padeih, phey panguh, phey panguh hu thangc tei Jewsmei nunc kaguay rui na guang lana, synagogue kasiamhloumei tuang bam khou aniw khou zauc e. Kum khou zauhmei ganv khou tabui how bo tiki kahu nungc u thangc rui na, Jisu Khrista lungcsi lungc guang makmei hu thangc rui na, Indiamei le guangc Solomon kaniw kakhou hei lanv guan lanv daeng bammei tuang lam pa tow tuang. Mi kiu tabui pa tow bo tiki sandalwood lanv guanmei tuang lam kani hylou bammei na. Sandalwood hei tabui tabui khang piu bo tw tiki cosmetic khang ni sinsw the, thau dui khang ni sinsw the, sinswmei tuang gay nganv hylou bam e. Kummei lungc khou tei sandalwood hei ta charynmei ram kung kung bammei na. Solomon ta sana bam kiu kaman kungmei mundui thau suang thu, Zan gaymei gaymei e ta sa bammei kiu, sandalwood khou rui kasiam bammei tuang mun dui thau ta khang e, kata kumna chaklou ta bammei tuang kumna nai e. Kachang nga kamei tuang sandalwood hei di kaman kung kamei tuang thing khou twna kasiam bammei tuang mun dui thau hei kaman ni kung si bam kan e. Hei tuang ta Solomon sa bam kan ta ne, ai tau kakhan pat dammei tuang nai tuang. Kachang e, aniu tuang panty khou zan gaymei twmei hei kaman kung mun dui thau sung thu gay e twna sana bammei kiu kachang khang ni e na kum kakhanloumei tuang kumna nai e. Gian tau garan khang ai salou ni e. Fanny Crosby, mipui hei kapui bungpou khou rui puan patmei hei, meic suimei sana puan pat tuang de. Kummei tiki, kapui rui na doctor daeng hang zauc ta khang, duang ta khang tatmei ganv khou rui na, doctor tuang suaimei khou rui na, bu akhatna hapta kanei tangmei ganv khou hei, kamik kanei sw tianlou the twna kumna sa e, Fanny Crosby hei. Kamik tianna kamei daic thau the. Kummei tiki kamik tianmei tuang lam khou kamei khatna sini complain sw mak tuang. Kamei daic thaumei tei music khou hei hymn writers, one of the hymn writers. Hymn lu hyloumei hei katuang panty khou more than 8,000 hymns, ching tachat bu hylou tanglou khwan e tw ne. Kum hylou tangloumei lungc khou hei, sei aniu tau hymn lu swna bammei tuang lu bu khou ta katuang contribution mpeyna nai the. To God be the glory twmei lu kaniw kummei ta hylou the. Blessed assurance, Jesus is mine. Rescue the perishing. All the way my Saviour leads me. Blessed assurance, Jesus is mine. Heikum kummei tuang lu pang kamei rui gayna hyloumei tuang lu pang ta, ta ai sa gaymei tuang lu kalang a hei, Billy Graham tuang crusade daihmei khou, D.L. Moody tuang crusade daihmei khou, hei kamei rui hyloumei tuang lu hei swan bam khwan e. Kumna tau hei kum tu thu, ching tachat bu hyloumei kiu tau aniu tuang hymn lu bu khou nai bammei thu katuang kamei rui hyloumei tuang lu pang tu swan bam tuang the gay hak mak gana. Kumna tu gaymei nai bam di se. Kumna kamei mpeyna kha talented sw di pi zaeng khou rui na, Scottishmei minister pu rui sa khwan e tu e. Fanny Crosby le, nang hei, nang mik tiat bam khwan se di hei di talented sw bam khou hei, nang mik kanei how bam tuang khwan e twmei adih kam gay puni sw ni na sa tena. Kamik tiimei tuang lam kamei complain sw mak ge, kamei tiki, ramh kaguayna damcloumei Ravguangc rui na, ata nuhloumei nai twna pat bam tuang khwan the. Akhou adiu gaymei nai e, ki tu tabui cho tiki, zaeng neih khat khou thu ai amik tiana bammei tuang mik kanei hei rak parap tu pi ganv khou, how rey liang nimei kiu, azaeng khang theiloumeipu, Poubauhmei Jisu Khrista ta ai how rey liang pan the twna, kadiu gaymei tuang lat ta kamei express sw pat kan e, nzianmei nunc kaguay. Fanny Crosby hei thei the, tingkum phay mbu guangna thei kan the kamei hei. Kikum sini, sei kamei rui gaymei tuang taanv taanc chuyna taloumei, katuang taanv hei sei aniu meic guayna rana ningtowna bammei hei katuang lam khou tei study swna sei nangniw mak khou ra da bammei, meic kin nai bam san, zuk nai bam san, Christianity twmei tuang hei nai bam sanna twmei sei meic kin nai bam gaymei kaguay rana, kalam kata kathay lana rav bam kani the tw tuang di se. Hei zaeng meic kin nai ningtow bammei kumna sei hei aniu meic guayna tuang panty khou na, kaman kungmei mundui thau sung thu, zanc gaymei gay e twna sana bammei kiu, nang ni ai ni sw nuh dut dut de. Lungcpaymei tuang panty hei Ravguangc khang lungc gaenglou khang, lungcpaymei tuang panty hei society khang lungc gaenglou khang, atuang namnamei khang, atuang jatimei khang, atuang phwamlingmei khang lungc gaenglou khang, ai lungcpatmei hei Ravguangc hym khang e twna, talou taloumei bam kathuicna khou tei, gaanv kamei tuang, gay kamei tuang, kariu gay kamei tei, lunglian patna bammei twmei hei, nang kaman kungmei tuang mundui thau sung sini, kazanc gaymei khou nang kazauh bammei the na kum sa ni e, nzianmei nunc kaguay. Kaneimei khou, theihmei tingmik hei puan patmei tingmik suang gay e. Verse 1 khou ta kalang kanei khou ta kaimei hei, Solomon sa datmei khou tabui bo, theihmei hei puan patmei tuang mik tingmik suang sini gay e. Sei hei, guang mang gaymei aniu mei guayna khou, kaipat lou tow nianna kaikhun duanna lou, kaipat lou tow nianna lungc bammei nai bam lung e. Kumna khou tei kaipat lou tow nina, na nai nina, na louna, doctor zauc ta lana bammei ganv khou, na nai the tw pi ganv khou thu, neihla hak bam kan e. Tiki thu ntammei tuang, kaikhun ntammei tuang tingmik nungc kumna thu zaengsi hak bam kan e twna kumna ning e. Sei hei aniu guang mang gaymei, aniu mei guayna pang, sei guang mang gaymei pang khou hei, kaikhun ntammei nai bam kan the. Nzian karemei ganv khou ntammei nai bam kan the, na nunc pang ta zaymei kanmei nai, now thei zaymei kanmei nai, ganv thei zaymei kanmei nai, meipui si lungc bammei nai bam khwan e, meipu si lungc bammei nai bam kan e. Kapui kapu maeng lungc bammei nai bam nuh e. Kapui maeng sei lungc bammei nai bam nuh e, kapu maeng lungc bammei nai bam nuh e. Theihmei hei di sina, chwn si zaeng sina theihmei twmei si ding kani twna, mbap ma nungai mak ngap, mi tuang lungning khou nangmei ra pading a bam twmei ganv khou, Solomon rui samei tabui ba e, tabui khang cho. Nang puan patmei tuang tingmik khang suang tha, nang theihmei tuang tingmik ta gaymei ri the. Twna Solomon rui sana bammei hei, tabui tuang kamei lan cho, Solomon hei ningtingmeipu e twna sa ki, kamei hei mpangmeipu la cho twna question sw nuhmei tuang nai tuang. Tiki tu Solomon rui sa bammei hei, tabui ta sa bam tuang. Tabui ta sa bam tuang cho twpui ganv khou, aniu kahu khou kaphian kanmei. Maansei kandihpui nam ru khou lungcchuina lungclou kanpui maansei. Ravguangc ta thayna lungclou kanpui maansei hei tha. Kamei hei, puan patmei tuang tingmik khang suang thu kamei theihmei tuang tingmik ta gaymei ri the sa bam tuang e, Solomon sana bammei hei. Lungcchuina lungclou kanmei, Ravguangc ta thayna lungclou kanpui maansei hei tha. Kamei puan patmei tuang tingmik khang suang thu theihmei tuang tingmik ta gaymei ri the. Kalam thu tabui bo tiki, maansei katuang panty khou kandih ram tuang ram ryanra kaguay ta kamei hei amuhlou pary di lana, Ravguangc bam khou zaeng thakmei complete rest. Tarou pi kahylouna bammei rest in peace twna bammei kiu katuang panty khou lungc tang lungc bam kan tina. Tiki thu, katuang panty ta ram sak mak a lungc bammei nunc. Karana katuang panty ta kahawmei tuang panty khou lungc bammei nunc, kamik zay ra phang patmei guay how kahawmei guay taanc bammei nunc, kasut mak a, kalungning kaning patmei kaguay ta kahawmei guay ta kasut mak a taanc bammei nunc tuang tha. Kamei puan patmei tuang tingmik ta kakhang gaymei ri the, theihmei tuang tingmik ta simei de, tabui bo di kamei thei kei ra, Ravguangc pam tang tuang mak khe, direct mei kuam di the. Taruai ta punimei tuang di the. Hei zaeng khou rui charynmei ram si si de bammei tuang ariu punimei ta thaymei tuang luan khou hei. Sa aniu khou mang gaymei kaguay hei. Solomon ta sa bammei kiu, nang puan patmei tuang tingmik suang theihmei tuang tingmik ra gaymei de twna. Sana bam kiu, nang ni ai ni kazauh puni tha. Twmei tuang question sw zauh kho. Sa aniu kaguay hei Christian sw bammei ki mapung phamei tuang Christian sw ngam mak tuang. Ravkai lungc khou thu nang ning swlou o, hei pou boumei na swan bam tuang. Kang pang pare thei aning sw ni. Ding e, ding e, kapang pare thei bou dat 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 tiam. Imphal Bazar kapara bou kadum. Ravkai lungc tu bammei nang ning swlou o, huayney bam tuang. Kapang bam nang ningmei taanv dat lum. Heikum bammei nunc pang tu sansimei di the, nzianmei nunc kaguay. Nang thei keymei tuang tingmik nungc ta nang khang sansi ranvmei sw puni. Tiki thu, sa Ravguangc ai thei puni ring puni Ravguangc nang khang di the. Zipmei chaeng thei bam puni nuh the. Gari accident thei bam puni nuh the. Leina khat guangna thei bam ni nuh the. Ravguangc ai nang pam tang kani the twmei tuang condition khou lungc bammei nunc pang tha. Kamei thei keymei tuang tingmik nungc ta kakhang san gaymei sw puni the. Kandih ram tuang ram ryanra kaguay amu pary dilouna kamei hei complete rest. Ravguangc bam khou zaeng swmei, kandih ram tuang ram ryanra kaguay ta amu pary dilouna zaeng swmei ta kanganv tang bam tina mi ta sa bam tuang the. Verse 2 khou tei, khum ngaymei kai khou tatmei suang theihmei kai khou tatmei rui gaeng e. Kalam thu theihmei hei aniu meic kata na tang khwan bam e twmei ring bammei aniu khou tiningtowlou e. Bat ku the, ngai la khou twmei tuang bam thangc tanmei khang suang. Now swanmei bam thangc tanmei khang suang. Building gay gaymei talou na kaithan kanmei bam thangc tanmei suang. Christmas ni bam kaniw khou tanmei khang suang. Khum ngaimei tuang ramh khang tuang neihlamei tuang mung khou tanmei khang suang tha. Sei hei kaikhunc tam kan twna lungc lana bammei nunc chwnsi zaengsimei lungning nangmei rui padik a zaeng swmei twmei maeng a ryanrana mikdui pui huayna kaina kap ma lungc bammei tuang bam khou tatmei rui gaeng e. Kalam thu tabui bo tiki mi tuang bam khou ta guangmei ganv khou tei phey kadung ban suak nga zip suak kani bammei, khouchaeng pum ring ta ngam lang ta nga thei suak kanimei pum nzila bammei pum kumna neih khei khou thu ai ni suai mak mipu kumna thei maning e ni twmei tei guang mang gaymei kaguay khang tiningtowlou tuang. Kum timei tu Ravguangc daeng tuan ni tuang, Ravguangc ta pam tim ni tuang. Ai ni heipu kumna neih khou thei maning e ni tw twna katuang panty siksinna lungc ni tuang se. Kumna nang maansei meic gaymei thei kei pu nung ni, pary gaymei, para gaymei chamlou. Meic simei thei keimei tuang tingmik nung ni, para gaymei chamlou. Meic ganv khat pu kaihow tatmeipu tabui bo. Kakai kaning kai gaymei tuang puay how. Kamei hospital daeng kalungna street light dalloumei ta kaphat puna kariang how. Battery dum dum ta kariang howna lui guang kakai tuang store room ri padiklou tuang. Kumna mi ganv khou hei kapuat katuang paap la padik lang gay lang tei hina tu khou ni katuang panty khang chuzaenghmei mak khe. Kumna pi zaeng khou rui ai ring bam sa ri the, kamei ning la pa za ri the. Karana riang thangc luai the. Riang thangc luaimei ganv khou katuang pastor rui tabui la sa ba, katuang thingkhu ru khou ta coffin ru khou ding lana samei hei, Ai! Nang kum maansei tha, nang kai kalung si lung pat damei kaniw thu tei twna mphutna kau tuang. Kummei ganv khou ta guang bam gaymei nunc kaguay khang ni charynmei tuang para sw bam kan e. Kaganv kanow kanow simei nunc guay kan e, as, mi kummei pu tei hei, akaipu aganv swloumei san ram si, apu swloumei san ram si tw bam kan e. Kum guang bam gaymei nunc kaguay ni, as, sei tuang charynmei tuang ding hei, akai kaikhunc kaniw kummei panu panei mak ding ani twmei tei section ran bam kan e twna kumna ning e. Kaganv khat khou, theology ncham bammei ganv khou, khui nam ding kana bammei tharuatmei pui, Singsing twmei pui, atan pui the nguaymei nu the. Mipui khou rui akhang message khat thau guang e. Tabui tuang message thau guang bo tiki, Ei, nang ring bammei ganv khou tei, gaymei tuang taanv ta taanc chuyna talou lou thu de. Nang tuang theibei tuang tingmik nungc hei, nang ta minister rui mbeyloumei tuang tingmik nungc hei, minister rui na nang lam khou la sarak mak kan diu, salou tuang. As, mi tuang lat ni gay hakpui lat ding de. Twna kakhatlou e na. Maansei meic gaymei thei kaimei tuang tingmik nungc tei salou nimei ra padik. Voluntary space ganv naimei ganv khou, ai ni kaganv salou ni khou twna kaganv asualou ni e twna, taguang bam khou tei hu khou dungcmei pu rui guang lin kan twna dungc khan dat. Ding lui kai kan hei, kan hei kai dat kan hei ta, thau ding hei guang hei guang ta mei kapu hu mei khou thau ding rey dat kan twna dungc bammei ta mpeyna how gay e. Tiki tu maansei meic gay makmei maansei, karana katuang panty ta kaning salou bampui maansei, heikumhmei maansei katuang society khou ni contribute swlou mak twmei maansei, mak kanmei tuang tingmik nungc hei, church be thangc rui, nam be thangc rui, phuam tuang be thangc rui sa zi hiam kan tuang the. Madan zau tiu niw kaguayna kakhan zau tiu. Maansei mak kan timei tu kakhunmei zauh ni zauh mak khe, zauh mak ta nuh mak khe tw pi zaeng kathau ding a. Maansei hei pu tu meic gaymei pu ding e, meic gaymei pui ding e, katuang taanv talou mak tu khan mak sw saram mak sa bammei tei na, gaymei thu ramh mak khana. Kau thangc za bammei pu ru, nang ta saram bammei thay bam tuang ding se. Sei hei nang ai lungc patna bammei hei nzianmei nunc kaguay, lasting legacy. Thei tang kanmei tang thangc nang tuang lam gay kanmei tei kandihmei nunc kaguay rui rav bam kandiu khang. Khatni nang tuang theibei tuang tingmik nungc, atuang theibei tuang tingmik nungc hei guangloumei nunc kaguay rui nang kinglou lana, as, akhang ni para daihmei sw the. Akhang ni charynmei tuang lesson sw ding the, tw nuhmei maansei sw khang nang ai lungclou bam thau cho? Twmei tuang question daihmei kum swlou ni tuang the. Todd Henry twmei pu rui na, rey hymei tuang book nai, kazanc hei Die Empty twna sa e. Heipu tuang book khou hei, kandihmei nunc guay khou kamei rui interview sw samei tabui na sa bo. Kandih pui nang ru khou tabui bam ta lungc gay lengmei tuang bam cho? Na sa twna, Arab kandih thau patmei tuang bam ta lungc gay liang the twna samei nai. Africa kandih diamond la patmei tuang bam ta lungc gay liang the twna samei nai. Kamei tabui la sa bo, akhang swna thu kandih pui nam ru khou lungc gay liangmei tuang bam hei cemetery, meic theina phuloupui bam de twna sa tuang. Tabui bo tiki sei hei maansei swna lungc patmei aniu meic guayna hei, hei kabaanc kanei mak, kaphay na kanei twmei, heikumhmei maansei sini Ravguangc rui nuhloumei tuang talent akhat tiilou twna charyn charynmei tuang taanv damc bam de na. Kumna tu sei aniu phay baanc tang ti tina lungc bammei nunc gaymei nunc pang thu, nang khang akhang Ravguangc talent tiiloumei twmei charyn tiilou tuang de. Taanc ngam diumei tuang potentiality se nang khang khang tiilou tuang de. Heipu tuang taanv tei hei nang khang akhang ngai na bammei tuang taanv ta lungc bammei tuang dang khou, gaymei tuang taanv Ravguangc hym lungc dakmei tuang taanv khou sinswlou twpui ganv khou, charynmei tuang khiu khing khiu la ni ni se. Heikummei kaguay ta tei hei tarau khou ta phubilou kan tiam, phubilou kan tiam timei thu, hei pang ra taanc pat pui ganv khou thu charynmei tuang pumtan di the twna sa ni tuang Todd Henry rui na. Sei hei nang ni ai ni lungc patna bammei kiu, Ravguangc hym khou lungclou bam dei sw ni. Nang tuang panty hei Khrista khou lungclou bam dei sw ni. Nang thei tang kanmei tang sini, nang tuang gay kanmei tuang taanv tei kandihmei guay rui na ningtow bam nuhmei tuang taanv nang talou tha, twmei tuang question kum thalou ni e. Sei hyloumeipu, ningting dinc hyloumeipu guangc Solomon hei katuang panty kanow 1000 kiu tangmeipu the. 700 ra now ling the, 300 ra lam now the tu e. Kamei rui samei tabui la sa ba, atuang panty khou theihmei khang thu sini simei ariu e na kamei sa e. Mi khou tabui cho tiki ntumei the tu e. Kamei rui tii patmei tuang ramzian rui pam ramei kan khou parey riang karak kumna karak the, duak dat ngam mak khe tu e. Tiki Ravguangc ta tii pianna lungc bampui maansei na rui na mi tuang pha khou ta duak puni ta kamei rui kumna sa e. Katuang panty khou ta kamei lungcsuina lungclouna makpui tha, katuang kalungning khou kakhatmei hei katuang chithi paloumei kathuic nangniw guay tha, atu atuang panty khou tu ai lungcsuina thu lungclou mak ning the de ki, tuang chithi paloumei nangniw kaguay thu gaymei tuang panty khou lungclou thu de twna kalungning khou kadilou nimei tuang lungning na bam lou khang gay the. Katuang mi tuang chithi pa kai pi ganv khou verse 3 khou ta, lungh ryanramei rui nuihmei suang gaeng e. Mi tei rui nang zauc thu tii kamlou nuh e, tiki kabah thaymei thu tii mbulou e. Sei aniu tuang panty khou Ravguangc tuang plan hei tabui nai bo tiki, aniu tuang panty khou Ravguangc rui kamei hei, Ravguangc hei maansei ta tei hei tii kasiamhlou nimei tuang lungning naimei tuang luan khou hei, katuang lun luina damclou lamei thu, mi tuang lun luimei khou ta kasiamh bam nuh khang Ravguangc process nang ta ata kasiamh bam lamei thu, maansei nang, maansei ati aniu mei guayna tei hei kamei rui test swmei, katuang ramlum tu kum si bo twmei test swmei hei Ravguangc katuang favourite la khang gay the. Kumna mei tuang lungc khou aniu tuang panty khou lungctowna bam bammei, bammei tuang panty khou nchanmei kazat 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 lungc ariu ni bam puni the. Kumna mi ganv khou tei, ta kanmei ganv khou lungc nungaina lungcloumei tei kakhan dat lana, lungh ryanramei tuang aniu tuang panty khou nchanmei lungctowna bammei tei lauzihna bam tuang ni. Aniu tuang panty khou nchanmei kazat kazat lungctowna bammei rui tabui bo, aniu tuang panty kabah thaymei, panty tuang lam hei, panty tuang kabah hei thay mbu khang nang khang khang tii bam bam tuang khwan e. Kumna sei hei nzianmei nunc kaguay, nang ai lungc patmei hei kalah sa kanmei tei, kaman kungmei tuang mun dui thau sung thu, zan gaymei gay e twna bammei tuang panty khou nang ai lungclou khang, nang puan patmei tuang tingmik khang suang, theihmei tuang tingmik tei rui gaymei de twna sana bammei khou kazauh khang, khatni nang tuang theibei tuang tingmik lungc hei, maansei nunc kaguay rui na nang tuang theibei khou guang pui ganv khou, nang tuang gaymei tuang lam ta sa pat pui ganv khou, chulou thayloumei kathuic rui na asa tuang panty khatni mpeyna para sw ding the tw nuh man maansei sw khang, akhatni nang tuang panty khou atuang panty khou nchanmei kazat kazat zat lungc ariu bam pu khwan sini, atuang panty tuang kabah hei tii thay mbulou khang e twmei tuang panty khou, Ravguangc hym tidaihmei tuang panty khou, Christian swmei hei kathai gayna thaymei tuang panty khou lungc bamlou kho twmei tuang lat hei kariaklouna kum luaimei na sw ni the. Ahiang thu dui danna ding the, katuang pari sangmei the. Kikum sani mei guay nang king suina kinglou tuang ku the. Chulou mathui khou Ravguangc tuang siam gay tiiloumei sw di thu. Amen.